Sob manu na nijor la bhabna tu na share kuribo lage de, guys. Etu mohan Naga brother khan choijon morai dia tu na sai na bishi mon bikhai ase de. Gahori kuta dusra janwar morai dia nishina ase toh. Ekta manu eneka kati dia toh ami khan Naga forefather khan toh poila Isor ke najana time te kata kati kura laga thakishe toh. Moi toh bishi mon bikhai ase de, nijor ghor te log pa nishina na. Pakla manu para dikhile bi etu mon bikhabo de. Toh ami khan toh pakla nohoi toh, manu ase toh. Kan thik ase, suku thik ase, theng hat thik ase. Berabo pare ase, dikhibo pare ase, hunibo pare ase toh. Toh ena time te kura nai koile toh apni kan bia hua, suku bia hua, theng bia hua piche te keneka jai kena dikhi na huni na kotha kuribo? Etia time ase toh kotha kuribole. Starting time te kena thakishe, last tak ena thakibo lage. Ami khan Naga manu khan ki manu nai naki, kotha kuribole bi nai naki? Eni sai kena chari dibo.